Ой, друзі, я весь прямчу, тому що взагалі для мене це е, дуже такий дивний момент, тому що для мене і українська мова, і російська мова це не рідна мова. Я не українець, і мої батьки також не українці. Я син польської землі. Я приїхав на Україну 10 років тому, католицьким священником, тому що я дуже часто питав Господа, що Він хоче від мене, і щоб я, я молився, щоб я міг зробити те, чого Він хоче. І він мені відповів. Католицькому священнику він сказав: Я хочу, щоб ти женився на Україні. У <плес> мене сьогодні є жінка, вона з Бердянська, українка, говорить російською мовою. І такі дивні речі Господь робить в житті дуже багатьох людей. Для мене це дуже важливо, то, що я можу з вами молитися. Я не очікував, мені ніхто не сказав, що так буде. Я там собі сів там, з жінкою на на останньому ряду. Але для мене це дуже важливо, що я можу сьогодні вам сказати, що в Бердянську сьогодні увечері також є молитва, за єдність України, за єдність церкв, церков в Україні. Я вірю, що в Україні є дуже велике майбутнє. Я вірю, що все, що Бог сказав дуже багатьом Божим мужем, Він пообіцяв, що Україна буде мати велике значення в тому, щоб весь мир, весь мир почув живе слово і свідоцтво і прийшов до живого Бога. Я вірю, що все це ми, можливо, побачимо на наші очі, якщо доживемо. Доживемо, Амен. Амен. доживемо, Друзі, я хочу, э, простите мене, для ще не нелегко говорити на українському. Поэтому если мы будем, если мы будем молиться вместе, то я, я не знаю, буду молиться чи на польском, чи на русском, уже сам не знаю. Но я верю, что я не случайно здесь. И если вы позволите, я еще, может, две-три минуты займу вашего времени. Потому что хочу вам передать привет огромный не только от Бердянска. Мы неделю назад были на конференции, у нас был пост всю неделю, и были на конференции за Донецком и в Донецке. И приехал епископ с Лондона, и он там тоже проповедовал, делился свидетельством. И он говорил, что он молился перед приездом на Украину, молился, какое слово дать, какое Бог хочет слово дать в том месте, куда он едет. И долго слова никакое не приходило, и он взял пост. Первый день, когда он взял пост, позвонил телефон, и он узнал о том, что один из его родственников умер. На следующий день он опять вошел в пост и говорит, Господь, у меня нет слова для Украины. И вдруг второй день он тоже был в посте, и второй раз ему позвонили и сказали, что еще один родственник умер. Он уже боялся на третий день входить в пост. Но он все-таки вошел на третий день в пост, и ему позвонили третьего дня, что еще один родственник умер когда он приехал, он поделился словом, и он сказал, у меня есть слово для нас, для украинцев. Он сказал, есть момент, когда ты чувствуешь, что ты уже даже и плакать не можешь, уже не знаешь, что с тобой. Уже и слез нет. Смотришь на это все и думаешь, где же тот я? С того начала пути моего с Господом. Когда достаточно было одной песни, когда достаточно было одного слова чтобы с глаз пошли э, слезы. И он говорит, у меня есть слово от Бога для вас, украинцев. Это не твоя война. Это не твоя война. Это я буду бороться за тебя. Есть крик внутри тебя. Есть горькие слезы внутри тебя. И ты уже не знаешь, почему так происходит. Но есть воля Божья. Есть воля Божья, чтобы Украина была одна. Аминь. Есть воля Божья, чтобы церковь была одна. Аминь. Есть воля Божья, чтобы мы явили славу Божью на этой земле. Поэтому слава Богу на Украине и слава Богу за Украину. Это говорит Сын Польской Земли. Аминь!